El agua viaja por toda la extensión de Colombia, de los páramos al río Magdalena, donde todas las memorias se mezclan para entregarse al mar. Cuando el agua vuelve con la lluvia, ¿qué mensaje trae de allá para los que esperan aquí? El territorio nos contaría dónde están los desaparecidos.